Od szecu Pan Jezus upydał pierwszy rys. I znów wszyscy krajamno to imiał wszelaką wiedzę. Tobie kłonią Masa Chryste i błogosławimy Ciebie. To muszę sa takły skończyć. Nie je krajamnotu, że jest krechi. Wszyscy widzą, że felejece młece. Z każdym kroka czejesz, jak baru jest słabi. Cążyr krzyża, co ryska młecni przeceskę ce do zemi. Zamykasz łecze. W tym czejesz szmaka pisku zmieszonego z krewią w lepach. Po eptarti rance, zacesniałej nodzi, bez zwang w uszach. Nie wisz, co sądzeje. Łupydł jest. Nie płetce skandyla, ja ci tricejesz na puklu, le płetce skanwiadenech, ja ci wszystko wiedzą. Nimyż młece nima na procent stojec. Łeni tak a tak zrobią, co mają zrobić. Niemdą zdrzele na twojej słowa czene. Dla nich jest smiechawiszczą czasów, łemaną leccich, legendą stareszków. Jezes postywy i idze, nie zdrzy na śmiech i zabłeleni, zdrzących na jego lecką słabość. A te, jak często załamiwisz ręce? Wiele razy jest gdył, nie jem w sztandze nic zrobić, nie dum radę? I za czym? Jezes też miał łestę stułę, rozgłożony swoją niemłecą, zdrze na jego zawziranie wprawda, łe człowieku i bij wprzód ze swoim krzyża na puklu. Jeзе, ja ci znajesz wszedci krajomnotę i mysz wszelejaką widza, nauczę nas jedzenie stegną miłotę na przek widzę, na przeku meslenimu świata. Te, co rane cierpił za nas, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Powstań!